Nekk tura, seg wasmi d-wwiɣ lbak, i d-ldint wallen-iw ɣer waṭas n temsal. Tawaṣra-w, d asmi akken ara ssiwḍeɣ s tektiwin ad d-sbineɣ iman-iw sɛiɣ azal di tmetti. Tawaṣra, nekk asmi akken ara ɛerḍeɣ ad beddleɣ kra di tmetti-w. Tawaṣra-w, asmi akken ara d as-qqaren werǧin teqbil ddel, diɣ nettat, muqel s anda i tewweḍ ass-a. Tawaṣra-w nekki, asmi akken ara ṣṣreɣ leɛyub d lixṣaṣ-nni i ɣ-d-ǧǧan wat zik akked wayen i ɣ-d-yewwi ddin. Nekk d amdan, ur yelli kra n tcebbubt-ayi ara d-ssaseɣ lɛar neɣ ad d-awiɣ kra n diri. Ur lliɣ d ssebba ma argaz ay d-imuqlen s tmuɣli n lebɣi, mačči d nekk i d-yeskanayen, maca d lebɣi-ines icuban ɣer win n uɣersiw i tt-id-yessasen. Taqcict ara imuqel ad tt-iwali i tuzzuft kan. D netta i ilaqen ad irebbi iman-is, d netta iɣef i ilaq ad yerr lḥijab i wallen-is akken ay d-iwali d amdan uqbel ay d-iwali d ayen nniḍen. Yuna, ula d nettat am nekk i tettwali timsal. Cfiɣ yiwet n tikkelt daɣen tebda-d awal Xiriya ɣef lḥijab. Dɣa teḥbes-itt din, tenna-yas: "Ur ttarraɣ ara cwiṭ-nni n uceṭṭiḍ i uqerruy-iw akken kan ad as-inin medden tesṭer iman-is, neɣ ad ttkellixeɣ i medden akka txeddmeḍ kemm. Sya d lḥijab terriḍ, sya ur teǧǧiḍ ula d yiwen seg yergazen. Ula i yimawlan-im acḥal d abrid teskaddbeḍ fell-asen." Nekk qqareɣ tasinimant, fehmeɣ-kem. Aya akk yekka-d seg tmetti anda tettidireḍ, amzun tḥettem-ikem ad telseḍ akka. Tura, si tama-m tebɣiḍ ad tḥettmeḍ ɣef wiyaḍ. Acu kan, nekk, neɣ tezger tirga, yewɛer akken ad aɣ-teskecmeḍ ttexmam-agi. Acuɣer? Acku nekkenti nettwaqenneɛ belli mačči seg wansayen-nneɣ. Ihi ma akka, ttif axir ad rreɣ amendil tettarra yemma, ad rnuɣ taqendurt-nni n ccac urqim. Meɛna, nedda d wakud, mačči d tuǧǧit i neǧǧa iselsa n zik, neɣ d aḥqar i ten-neḥqer. Maca, d tufin i nufa iman-nteɣ seg wayen akka i nettlusu, rnu ɣur-s, nekk i yecban, werǧin walaɣ kra n lɛib di tfekka-w akken ad tt-seṭreɣ. Tudert i d-nedder deg tnezduɣt tasdawant akked tin i d-nwala deg tesdawit, aṭas i ɣ-tbeddel. Nekkenti i d-yekkren deg twaculin i ɣ-yekksen izerfan-nteɣ. Aṭas n temsal i nbeddel deg tudert-nteɣ. Ziɣ yezmer ad d-yaweḍ wass anda ara tenfel liḥala n ṣṣber. Mačči d tuffɣa i neffeɣ i yiberdan. Mačči d imawlan-nteɣ i neɛfes. D ttrebga-nsen, am wass-a am uzekka, d tin d tin. Nugi kan azaglu ad t-nettbibbi kul dqiqa. Nugi kan ddel ad aɣ-yeḍfer i lebda. Mačči d irgazen i nekreh. Maca, wid-nni kan iḥeqren tameṭṭut i nugi. Acuɣer gma Jigu ur t-kriheɣ ara? Netta wehmeɣ amek almi ixulef tawacult-nneɣ. Tidet kan, ɣas d argaz i yella, ur yesɛi ara awal-is zdat baba, zdat Massi, tawacult-iw teɣleb-itt tɣennant, qqaren akka i d taqbaylit. Taqbaylit, mačči d asmi ara tḥeggbeḍ tameṭṭut. Taqbaylit uqbel ad tili d tameḥqranit, tella d leqder, d azalen-nni i yerɣlen ara naf deg yal timetti. Tasdawit, d tidet, d adeg n tmusni. Ass yecban ass-a, qqareɣ-as, cwi kan wwiɣ-d lbak. Tili wissen amek ara d-ggriɣ. Ahat aql-i deg uxxam n urgaz, igan am baba neɣ am Massi. Ad as-rebbiɣ dderya, tudert-nni n yemma, ur yi-neɛǧib ara ula yiwen wass. Ad d-tezzi alma d ɣur-i, Rnu nekk qqareɣ-as, werǧin ad d-rebbiɣ arraw-iw am wakken i ɣ-d-trebba yemma. Mačči d aḥqar i ḥeqreɣ yemma. Aḥlil. Akken i s-tewwi ad tidir tudert-is, akken i tufa yemma-s ula d nettat.